Үтүөкэн күнүнэн истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, тэтим саха араадьатын таптаан, сэргээн истээччилэригэр, күөх экранынан биһигини көрөр күндү көрөөччүлэрбитигэр. Сылбытын түмүктүүр үлэ үөрэх кэмэ нэдиэлэтэ саҕаламмытынан бука барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, тэтим чааһыгар айар дьон биэрии бу сылга түмүктүүр биэриитин саҕалыыр микрофоҥҥа Мария Свинобоева, режиссердар Мария Новгородова, Николай Слепцов Айдын үлэлииллэр. Сыанаҕа кини тахсыа эрэ кэрэх, күндү көрөөччүлэр сэргэхсийэ түһэллэр, тутатына дьэ киниэхэ харахтарын быраҕаллар. Бүгүн Саха СССР сүтүөлээх артыыһа, саха искусствотын биир чаҕылхай сулуһа Петр Пестряков битиэхэлээх Бэстирикиэп төрөөбүтэ 80 сылын туолуутугар бүгүҥҥү биэрибит ананар. Бүгүн биһиги студиябытыгар Петр Петрович бииргэ тэҥҥэ алтыспыт чугас дьоно кэлэннэр ыалдьыттыы олороллор. Ол курдук Филипп Петрович Пестряков, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Петр Пестряков быраата буолар. Алексей Прокопьевич Павлов, Саха Республикатын народнай артыыһа уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Мария Никитична Данилова үтүө күнүнэн уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Валентина Ивановна Чиркова. Дьэ, бастан туран Филипп Петрович эйигиттэн саҕалыахха дьэһиги аймаҕыттан биллэн туран киэҥ туттуута Петр Пестряков буолар. Ол саарбаҕа суох. Аһаа, дьэ быйыл ото дойдубутугар дьиэ кэргэн сыла, онон дьэ бастан туран дьиэ кэргэнтэн саҕалыахха иҥ кэпсэтиибитин. Сөп, онтон үтүө күнүнэн түгэннэн туһанаммын 2024 сыл уһун элбэх үлэ хонуктаах нэдиэлэ түммүтүнэн Уонна кэлин иһэр Саҥа дьылынан истиҥник итиитик эҕэрдэлиибин. Бука барытыгар дьолу, соргуну, этэҥҥэ буолууну доруобуйаны баҕарабын. Быйыл биһиги ой, бу күн бүгүн, ахсынньы 23 күнэ, биһиги уон оҕолоох Пестряковтар улахан убайбыт Петр Петрович Пестряков төрөөбүтэ. Билим баара эбитэ буоллар, аҕа уһуонун үөрэ-көтө бэлиэтии олорор буолуо этибит. Хомойуох иһин кини 13 сыл анараа өттүгэр эмиэ ахсынньыга, эмиэ ахсынньы 11 күнүгэр, ахсынньыга төрөөбүтэ, ахсынньыга Орто дойдуттан арахсыбыта. Уһун ыарахан ыарыы кэнниттэн анараа дойдуга аттаммыта. Оттон мин ааспыкка били телевидениеҕэ кэрэ кэпсээн биэриигэ этэн турабын. Улаханнык убаастыыр киһим Егор Спиридонович Шишигин туһунан ахтыы буолбута, соторутааҕыта биэрии, телевидение. Онно Егор Спиридонович муударай бөҕө киһи буолла. Эппитэ, элбэх оҕолоох ыал оҕолоро хайдах иитиллэн тахсаллара бастакы оҕо хайдаҕыттан улахан тутулуктаах диэбитэ. Ол, ол наһаа сөпкө эппитэ, кинилэр Мэҥэ Табаҕатыгар аҕыс оҕолоох ыаллар, Шишигиттэр, биэ Уус Алдан Арыылааҕар 10 оҕолоохпут, улахан убайбыт Бүөтүр. Онон биһи олох убайбытынан үрдээҕин киэн туттабыт. Уонна уоллаана бу кини оттудуйтан баатта ити уонтан тахса сыл буолла дии. Онутун аатыран, муҥутаан били «Звездный час» диэн айар киһи хабаар буолла. Ол, ол кэмтэ ылата иһин отучча төрдүнчэ сыл ааста. Онон мин саныыбын этэ, нууччалар наһаа да өһөп көтөллөр. Улахан большое видится на расстоянии дииллэр дии. Дьол, дьол хонук ааһан истээн аайы үтүө, үчүгэй, олох сүдү үтүйэн көстө. Мен хайда эбэтэ оннук саныыбын. Онно биһи бу биһиги халыҥ аймах Уус Алданнар, бу биир дойдулаахтара Петр Петровна чахчы ола дьиҥнээхтик киэн туттабыт. Ол били бэйэм оҕом Саабы Чаккылаах диэн буолбатах. Просто дьон эргэ билиниитин ылбыт киһи буоллаҕа дии. Тоҕо диэ? Кини бу эстрада уонна культура, искусство сайдыытыгар улахан улахан өҥөлөөх. Ону чэ бу бииргэ үлэлээбиттэрэ, оло бигэргэтиэхтэрэ, кини үөрэнээччилэрэ уонна кини бу уустук кэпсэтии жанрын ола чаҕылхай бэрэстэбиитэллэрэ кэлэ олороллор, онон миигин итэриэхтэрэ диэн. Мен просто кини олоҕо хайдах бу искусство культураҕа халаллыбытын туһунан этиэм. Кини дьиҥинэн үрдэх бэйэтин кыанар этэ. Ону бу телевизорга ааспыкка да эттилэр, ону бу ааспыт нэдиэлэ дойдубутугар тахсааттыбыт, ону бииргэ үөрэммиттэр үөлэннэхтэрэ эмиэ туһунан аатта. Бу оҕолор да диэхтэрэ, атаҕа үрдээх үчүгэй этэ диэхтэрэ. Мин эппэтээм да. Кини сэттэ кылаас, аҕыс кылаас кэнниттэн физкультурнай училищеҕа киирбитэ. Физкультурнайга. Уонна онно киирэн ити үөрэммэтэҕэ. Төннөн тахсыбыта. Онтон армия баатта, онтон кэлэн баран Улан-Үдэҕэ куту институтуга бара. Холобур, ичэ кини онно киирэн үөрэммит буоллун, үөрэниэ да буоллаа дии. Оччону бу физкультура гин өттүгэр охтон хаалыан сөп этэ. Хата ону бу искусство уонна эстрада дьолугар кини арыйдатын суолу талбыттуу диэхпин баҕарабын. Ото талааннааҕа оҕо эрдэҕиттэн биллэр этэ. Дьэһэттис кылааска сылдьан күөх көппө диэн монологу толорбут диэн баар дии. Ол ону ол ону бу маннык сыанаҕа быарды ыһытан көрбүт иккис кылаас үөрэнээччитэ мин баарбын. Сүрдээх этэ. Дьиҥнээх курдук. Ону бу биһи убайбыт дуо диэх курдук киһи толкуйдуур этэ ити. Уонна буоллаҕына оччолортон булугас өйдөөх эбит. Тылыгар үрдээх сытыы баҕайы. Мээнэ мээнэ инник дьоҕо киһиэхэ бэриллибэт. Бу ааспыт били телевидениенэн биэриигэ олох бииргэ улааппыта, бииргэ үөрэммитэ Маша Савина этэн турар. Алын кылааска, төрдүс, бэһис кылааска. Ол убайым ааспыты тугу истиэми ахсааҥҥа мөлтөх этэ. Ону буолла хонтуонайга кини ылбыт, ону Маша буолла ыйытар буолла дии. Хайа Бүөккэ, хонтуонайга хаһыллыҥ диэбит. Ону бу төрдүс кылаас үөрэнээччитэ эппитэ, «Ээ, үскэ бииринэн тиийбэтэ» диэн. Ол үскэ бииринэн тиийбэтэ хас буолуон киһи билэр буоллаа дии. Улаата кини ыллаа дии. Онтон дьэ кини анаан бу искусствоҕа бэйэтин аныырга, культура аныырга олох сыал туруоруммут эбит. Уонна хэттуон иккиэ бүтэртэ кини. Мин хэттуон иккиэ физматы бүтэртим, кини ула өдөөбүтэ тэҥҥэ бүтэрбиппит. Тоҕо диэххэ кини армиялаах буоллаа. Уонна миигиттэн аҕа буоллаа. Уонна буоллаҕына онтон бүтэрэн баран тиһин үлэлиэн сөп этэ буолла. Уонна кини тута хэттуон иккиттэ хэттуон түөккаллы Луначарскай аатынан үрдүкү режиссерскай курска икки сыл үөрэнэ. Ити. Уонна дьэ ол ол сылдьан ол онно 74 сыллаахха Бүтүн Союзтааҕы эстрада артыыстарын конкурсугар кыттар, 77 сыллаахха Бүтүн Россиятааҕыга кыттар. Уонна дьэ аһаамай бу улуустаах чааһа мин ити маннык толкуйдуум бу иһин күрэхтэһии буоллаа дии. Куоталаһыы бу бэйэ эйгэтин бастыҥын быһаарар. Холобур, тустууга Россия чемпиона буоллаххына, бокса Россия чемпиона буоллаххына, ол туһунан дьэ кэпсиибит аҕай. Кини буоллаҕына бу эстрада артыыстарын бу кэпсэтии курдук уустук. Бу олор бигэргэтиэхтэр жанрга бүтүн бүтүн Россия бастыыр. Ол хас даҕаны хонук устата ону биһи ааҕан билэбит, бэйэтэ да кэпсиэбэтэ. Аны туран хамыыһаларын председателэ Российскай Федерацияны үтүөлээх аттыга Сарылайап, оҕолор билэллэр. Онно тугуй диэ, бу хас эмэ хонуктаах түһүмэхтээх куонкурус кэнниттэн Тугу үһүс миэстэ икки киһи тиксэр, Ятор уонна ким Баскин. Иккис миэстэни кимиэхэ да анаабаттар. Дьэ бу таһымын көрүҥ. Ол аата бу иккис миэстэҕэ тиксэр бу бэстиркиэпкэттэн арыый алын атын таһымнаах киһи уох диэннэр иккис миэстэни биэрбэттэр. Уонна бастакы миэстэни биһи убайбыт. Онон ити биһи улаханнык киэн туттабыт ити. От итибэ улуо дуо. Кини өссө туохха Ол кэнниттэн бу Быкайкаан Уус Алдан Арыылааҕыттан Румыниянан, Германиянан, Монголиянан, Канаданан, Японияҕа сылдьан бу бүтүн Союз аатыттан концертнай программаны халайсыбыт, ыытыспыт киһи буолла этэ. Аны туран Канадаҕа биир сылдьыбыттара улахан быыстапкаҕа киһи уонна кини эйгэтэ диэн. Онно били үҥкүү национальнай үҥкүү театра оло төрдүн биэстэ концерттээбиппит диэн бу 30 күн устата олох киэн тутта кэпсиир этэ ити. Аны кини күөх уокка кыттыбыт кини, бүтүн Союзтааҕы радиоҕа выступайдаабыт кини, телевидениеҕа выступайдаабыт кини. Дьэ уопсайынан итинник ааҕа бара туруохха сөп. Саха сирин бүтүннүүтүн кэбийбитин туһунан билэбит. Аны Россия регионнара бааллар. Ити ити наһаа туох өҕүмэ ситиһии диэн мин бу хас эмэ сыл ааспытын кэнниттэн оннук диэн толкуйдугун. Уонна ол да иһин буолуо баҕар кини балайда эдэригэр сравнительно. Холобур эн Мария хас хас хаска диэххэ хас сааска бүтүөлэ артыыс буолбуккун? Мин да. Холобурга ыйытабын ити. Дьордоммуттан таххан баран. О, бөп-бөп 38 сааһыгар. Уже үтүөлээх артыыс. Били 77 сыллаахха тиһиилэрдээх буоллаҕа дии. Улахан. Ол кэнниттэн 5 сыллааҕа уонна 12 сыллаахха Москванан, Ульяновскайынан били СССР 60 сылынан нэбээстэ улахан туохтар буолтар диэн. Дини онно кыттыбытын туга 12-ге ыам 128 күнү уже үтүөлээх артыыс буолан Онон те кини онтон бу ити мин айа билэтин туһунан эттим. Аны ону таһынан били тэбиэ билэ баатти. Филармония бастакы халаачылартан биирдэстэрэ, үҥкүү театрын тэбисибит киһи биирдэстэрэ. Аны бу туохха үҥкүү театрыгар били национальный театр танца бастакы хастаабы сүүмэрдээһин олох бэйэтинэн ыыппыт. Ааспыкка бу телевидение биэриигэ Афоня Афанасьев Бутун народный артыыс эппитэ дии 15-тэ 16-лаах оҕону Санкт-Петербурга бууга ыыппыттара. Аны Петр Петрович хас кэллээн аайы хас биирдиибитин кытта олох билсиһэн, дорооболоһон, кэпсэтэн хайдаххытый диэн. Уонна улахан куоракка маннык тутта-хапта сылдьыахтааххыт, мээнэ дьон буолбатаххыт дьэ. Итинниги төһөнү баҕара кэпсиэхпин сөп. Үөрэтитии такайа. Мин туох буоллаам диэн. Кини бииргэ төрөөбүтэ. Бу сааспыт тухары кини мото дойдуттан баран бииргэ ырыттахпыт. Билэбин. Ото дьэ кини элбэх балтылаах, бырааттаах, дьэ, убай быһыытынан кини хайдах этэй, төһөр да биллээх этэй? Кини тэбиһи 11 төрөөбүппүт, сэттэ уол сэттэ уол ити буккуллаллар. Сэттэ уол үс кыыс, кини улахаммыт. Уонна уоллааны чахчы улахаммыт. Тоҕо диэтэххэ, кини уонна билигин баар уол икки разницата түөрт сыл. Итиннэ оҕо кэлэн баран барбыт эбит. Кини миигиттэн 5 сыла, мин үһүс оҕобун. Ону буоллаҕына тибэһэ билээт оччотооҕу быһыын ол көлүөнэ билэҕэ буолуо. Оччотооҕу тыа олоҕо диэн наһаа үчүгэй буолбатах этэ. Манна бэйэ кэллэ диэн эттэххэ, үлэ-хамнас, дьиэ-уот кыараҕаһа, тымныыта. Ону бүтүнүтүн ааспыппыт уонна онно дьэ ол бэйэҥ ийэбит баараҕа төрдүн тоҕус сааһыгар бу орто дойдуттан барта. Уонта тахсата олунна ити. Холобур туох доруобуйата мөлтөх оҕус этэ. Инньэ гынан дьиэ ис-тас үлэтэ, уйуу атастааһына бүтүннүүтэ бу убайбыт нөҥүө. Онтон ол биһиги аймахха кини ол өссө ол иннинэ били 77 сыл ситиһиитин кэнниттэн быһыылааҕа бэйэтэ ол Иван Данилович Чиэрэпкэ махтанар этэ горсовет председателэ били аат суол ылбытын кэнниттэн түөрт хостоох квартираны биэрбиттэр этэ 77 дуу 78 туһуллаахха билигин бу Дьокуускайга дьиэ элбэх Алексей Прокопьевич оччолорго Оччолорго киэҥ-куоҥ таас дьиэ тиксэр саха ыала аҕыйах этэ. Аһаҕастык этэбит. Инньэ биһиги бу 11-гэ төрөөбүттэр бары кинилэр нөҥүө онтон эмиэ сүрдээх эрдэ сайылыктаммыттара. Кини хаһан да даача диэбэт этэ. Айылык диэбэт. Онон Айынан кыһанан элбэх оҕо кыһалҕата элбэх буолар. Үөрэххэ киирии араас баппат элбэх. Онно дьэ хаамай, тирэх, көмө буолбут биһи улахан убайбыт Петр Пестряков хаан даҕаны олох мөхпөт, эппэт, атарахсыппат, тугу эттиҥ даҕаны барытын ону дьэ бэйэтэ сытыыта диибин диэн кэпсэтинньэгэ диибин диэн дьэ ону ону бу иһин билэргит буолуо. Олох киһи кутун-сүрүн тутар киһи этэ. Онон биһи убайбытыгар уонна хаҥаспытыгар Агафья Павловна үрдээх дириҥ махталлаахпыт. Хас биирдиибит. Ол холум мин оннуба манна убайым Баһылай кэлбитэ буолла эбэтэр Никиипэ, Коля, балтыбыт Мария кэлбитэ буолла. Хас биирдиилэрэ инньэ диэн этиэхтэрин сөп. Онон улахан махталлаахпыт. Өрүүтүн оното дьонугар кэһии тутуурдаах сылдьар этэ диэн ахтан турардааххын ханна даҕаны ти ыраах даҕаны айаҥҥа бардаҕына Ол күһэйэҥҥин хайаатын быһыылаах ото кэпсиирбэ тиийэ тиийэр буолла. Ааспыт нэдиэлэҕэ дойдубутугар тахса сылдьыбыппыт. Онно эмиэ ол туһунан ахтыбыттара. Үрдээх ааҕа ааҕа киһи эбит. Ол туһунан мин бу бүтүн хахайбын үрдүө хайда этэрбэ тиийэ буоллаам ыйыппытыҥ быһыытынан. Кобе Канада барда ти ый буолта диибин буолбата. Канадата хас биирдии үтүө баҕалбыта. Ити ылын өйдөбөппүн 80 хача сыллаах 88-ка ду хайда хайдахтым. Мээнэ киһи ыйдыбат буолла дьэ Канадаҕа ыйдаан. Ону буоллаҕына ээ туох эбит ылын билэбин тоҕо билбэт буолуохпунуй мин туохха 12 12 буолара буолуо. Тоҕо диэххэ мин хомусуҥҥа эбиттии ыйдыбын. Онно Канадаттан доҕор. Ол дьиҥнээх коза оранжевай дьүһүннээх коза куукка хаалла. Добар оннук таннан кэлбит. Да. Тону эһибилэҕэ, тону мин көрбөтөм. Ол оранжевай коза куукканы кэтэн мин эһибит бэсээтэл Урал мотоциклын миинэн бараммын кааскалаах маннык айанныыбын дьэ. Ол бу харахпар. Ол ол коза куукка ханна баатта буолуой? Айаннаан истэхпинэ мотоциклым маннык замкни гынна. Бобалаан таҕыста. Кууккабын устан ба ууран бараммын кумаҕанан ыһа ыһан умуллардаам дии. Онтон хайда умуллардым уонна халгы бардым кууккам онно хаалбыта. Били ханна сылдьабын билбит суох. Итинник холобур итинник. Уонна ол кыһамньыларын иҥин туһунан элбэҕи кэпсиэххэ. Ону сүрүн бүгүн кэпсэтиибит сүрүн ис хоһооно мин санаабар кини айа үлэтин туһунан булуохтаах. Онон бу Сен Валентина Ивановна баһаалыста дьэттон бииргэ алтыспыт кэмнэргин ахтан санаан ыларгар, үлэ кэмигэр. Тимин тугум диэн киэн туттарым диэн бу Петр Петрович Пестряков биир Аркадий Новиков уонна мин кини бастакы үөрэнээччилэрэ буолабыт. Онон баллаҕына билиҥҥээн дуу хайдах эрэ киэн туттабын. Киһи быһыытынан ону кытта уһуйааччы диэххэ быйытаҕа уһуйааччы быһыытынан киниттэн элбэҕи ылан онтон олук уурунан сорохтор майгына бэстэргэ курдук буолан киирэн бараҕын дииллэр. Онтон хайдах учууталым дии-диибин. С кем поведешься диye. Учууталым дии-диибин. Дьакай хиикэй киһи кэллэҕим диэмин. Хара баар Хунтаартан биир хара баарха тырбаахылаах уонна хантан эрэ кыракый маны кылабачыас боруос сыыһа. Ол баархаппыт да боростуой баархапта уһун субурха. Дьэ уонна тексын ааҕабын, ону кытта монолог биэрдэ, ол монолога аахтым. Таах били наиустаан бараммын. Биир түүн иһигэр ол хас эмит били А4 тексы наиус үөрэтэр буоллаҕым дии. Хата ону памятым еще буолан онно таһын эдэр буоллаҕым дии. Инньэ гынаммын наиуска үчүгэйбин үөрэттим. Аллабырҕаччы ааҕабын була. Хайдах баарынан хоһоон ааҕар курдук. Дьону хастым иттаһарды. Туа ити чиҥэтээри миигин инник гынар буолаа дуу дьону. Ааха, аны матыын харахтардаах ээ. Бу хотугу холоругум киирдэ. Ото иһирэр буолахына тохтоотоҕон дии, хайабаппын ин диэтим. Оны дьэ кини чэ бар уоскуй диэтэ. Аркадий аны имитэ ыҥырда. Аркадий дьэ Аркадийбыт туох да сүрдүүктээх иҥнээх. Төптөрү-таары киирдэрдэ Аркадий сирэйэ эмиэ кытаран эрэрин көрөбүн. Онтон арыы дьүһүнү уларыйаары гынна диэн аны миигин ыҥырда. Дьон маннык диэн онно үчүгэй баатык сүбэлиир. Эн ити билигин таххаҥҥын ити тыына турар кэмҥэр тугу толкуйдаатын диэн. Биһи манна олордубут. Тугу даҕаны өйдөөбөтүбүт уонна олдьас күлбэтибит диэн. Тоҕо диэтэргин итинник киһи барыта ааҕар диэн. Эн бу уобараска киирбэтин, эн биир да тылы дьиҥнээхтик саҥарбатын, таһаарбатын диэн, суолталаабатын диэн. Дьонтон ыла дьэ өй-мэйии киирэн, бу тыл, бу этии суолтата маннык эбит, ол эбэтэр диэн онтон кэнники дьарыгар балаҕаны дьэ туттуу-хаптыы. Бу билигин кэлэн мин сыаналыыбын ону. Уонна дьэ билигин ити таххар эдэр артыыстары көрдөхпүнэ оо чөө диэммин хайыыбын. Ону кэлэммин били хороҕор бириэмэ баар буоллаҕына сүбэлиибин. Оруобуна учууталым курдук сүбэлиибин. Кинини түктэбин эмиэ. Ол курдук буолуохтаах диэн. Киһи тэтимин, киһи ис туругун, психологиятын да маннык саҥалаах-иҥэлээх киһи хайдах туттуохтааҕын, хаптыахтааҕын кини ритмэ хайдаҕый, кини тыла-өһө хайдаҕый, барытын ону били хараххар көрөҥҥүн кини тугар киириэхтээххин диэн. Кини уһуйуута диэн сүрдээх улахан. Ити туох балааны именно бу кэпсэтии жанрыгар билигин ити выступайдыыр туохтары көрөбүн. Россия туохтарын. Хаамай классика. Билигин Россияҕа даҕаны эдэр ити көр-күлүү жанрыгар биһигинэн дьарыктанар туохха хаамай улахан туга монолог диэн буолар. Бу монологка итинник школаннан ити Петр Петрович школатынан үлэлиир киһи бэт аҕыйах. Бэт аҕыйах. Аны биир кини туоҕа диэн миэхэ биир улахан сүбэтэ диэн эн тылын өһүн үчүгэй диэн. Сен Валентина Ивановна биһиги кылгас угуйукка барыахпыт. Ол кэннэ кэпсэтиибитин иннин диэки ыытыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, угуйук кэннэ биһигинниин салгыы бииргэ тэҥҥэ буолаарыҥ диэммин ыҥырабын. Өссө төгүл үтүө күнүнэн биһиги кылгас угуйук кэннэ биэриибитин иннин диэки ыытабыт. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбит туһунан санатабыт. Студия төлөпүөнэ 32 00 66 32 11 66 кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын баҕардаххытына эрийэ сылдьаарыҥ. Дьотон салгыы Валентина Ивановна бу эрдэ угуйу гынина кэпсэтин аһарбыппытыгар дьэ кини бу тэрийээччи, салайааччы бэртээхэй этэ диэммит ахтан санаан астыбыт дьэ салайааччы быһыытынан Петр Петрович дьэ хайдах этэй? Салайааччы быһыытынан мин билиҥҥээҥҥэ дылы сөҕөбүн. Оччолорго Союзка цветной омуктуу уруктаах афишалар Хуохтар этэ. Аҕыйах киһиэхэ баар этэ, бэт өҥнөөхтөргө. Ону бу филармонияҕа үлэлии сылдьан оччолорго филармония этэ буоллаа дии. Сүрдээх элбэх сүрүн артыыстарбытыгар Владимир Тарскайга, эти Расторгуевтарга уонна театр танцыларга Петр Колосовка баар этэ, Петр Оҕотоевка баар этэ. Хигирдик сүрдээх элбэх тираһына хепте цветной оннук кумааҕы мээнэ суох манна Россия даҕайар ол оннук сүрдээх үчүгэй качестволаах сүрдээх үчүгэй кумааҕылаах афишалар кэлбиттэр глянцевый глянцевый цветной Финляндияҕа таһааран заказтааһын заказтааһын диэн бу Билигин даҕаны уму непостижимо этэ. Билигин бу биһиэхэ дьэ бэчээт сүрбэ биири сүүөҕэ, хайдылаах үйэҕэ. Оннук качестволааҕа билигин даҕаны вряд ли аҕыйах таххара буолуо. буклет уонна били театртан Ону таһынан буклет. Ону таһынан тэрийээччи быһыытынан бу саха эстраднай искусствота хайдыахтаах диэн Ити циркалары ыыта тэрийэн ыытааһына. Ону кытта ансамбль танцы чороон иккис састаабын талан ыытааһына. Онно баран кэпсэтээһинэ. Кини онно тылын ылыннарар буолан бу үлүгэр элбэх оҕо биир даҕаны союзнай республикаттан ииччэ элбэх туох барбатах. Холобура, мин кэргэним Владимир Мохначевскай. Бастакы чорооҥҥо баар, онтон иккис чорооҥҥо эмиэ армияттан кэлээтин кытта бириэхэ ыйыллар буолла ыыталлар. Ону инньэ диир. Биһиги Валерий Леонтьевы кытта бииргэ үөрэммиппит диир. Бииргэ үөрэммиппит. Биһиги киниэхэ аккомпанеменныыр этибит даже диэн. Көдьөһүккини көдьөһүүтүнэн диэн. Көдьөстөҕүнэ. Көдьөстөҕүнэ. Онно туох баар аппаратурабытын туохпутун бу кэпсэтээһин оччолорго бастакы туохпутугар улахан уох этэ уллассан оонньуур этибит онтон иккис туохпутугар бараммытыгар Петр Пестерков кэпсэтэн чисто барытын оччолорго так адьака үчүгэй билэмнэнэн ахан кэлбитим ээ аппаратым аатын хэптэ Россияҕа аҕыйах эмиэ тарбахха баттанар оннук аппарат профессиональнай хэптэ Бермона Өйдөөтүм хата. Вермишель дөһүрдэ. Ол Бермона аҕыйах этэ диэн. Ол Бермона биһиэхэ баар этэ диэн. Сугурдук кини ыыппыт дьонун, холобура үөрэххэ барбыт дьонун чисто барытын хааччыйан мантан. Ити ол ансамбль таансалары кытта мин эмиэ элбэх кэмҥэ бииргэ үлэлэһэ дьибиккиэбин сөп диэ. Таҥастарын-саптарын кинилэр кэлбиттэрин да кэнниттэн 10 сыл ааһыар дылы бала-балыс Филиппов кэлиэр дылы диэн посылканнан биһи сылгы китэ Харьковтан ону кытта Питертан пуанталары триколары посылканан ылаллар этибит Онтукпут, оказывается, Петр Петрович бу туга эбит үтүөтэ эбит. Оннук дуогабар оҥостубут. Ону буллаана Николай Яп Анатолий кэпсээбитэ. Павлович. Павлович. Кинини кытта иһидьаннар бу. Туох наадатын хайдах размерда адьаҕай элбэхэлэр этэ эгэрим. Вот. Онтон циркаларга эмиэ оннук же. Циркаларга эмиэ оннук же. Инньэ гынан буоллаҕына мин билигин хаамый биири этэбин уонна тобу дьоннорго бириэмэ биэриэххэ наада буолар. Айаҕа толору. Биһиэхэ эриэллэр дииллэр, истээччибит кыттыһар. Аха, наушниктарбытын баһаалыста кэтиэххэйиҥ. Аха. Үтүө күнүнэн, истээччибит. Үтүө күнүнэн. Бу Чурапчыттан Таля Захарова эрийдим. Бастатан туран барыгыттан кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан итиитик истиннэ эҕэрдэлиибин. Уонна маннык боппуруостаахпын. Петр Пестряков туһунан оттон ааспыт сыра кэрэ кэпсээҥҥэ даҕаны, бу билигин даҕаны кэпсии олорор кини туһунан сүрдээх истиҥ иһирэх кэпсээннэр киһи хаһан да салгыбакка истэ олоруох курдук. Үчүгэй баҕайы кини оҕо сааһа элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ иитиллибит киһи быһыытынан улаатан иһин тахсыбытын киһи төрүт холобур быһыытынан истэр. Онно маннык боппуруостаахпын. Ити Петр Пестряков улахан ситиһиилэрдээх, Союзка даҕаны, Россияҕа даҕаны лауреат ааттаммыт киһи буолар. Кини аатын үйэтитиигэ туох үлэ барарый? Кини аатынан ханнык эмит маннык тэрилтэ, клуб, культура дьиэтэ, киинэ баар дуо? Эбэтэр маннык киниэхэ аналлаах туонта памятник дуо, өйдөбүнньүк дуо турбута дуо диэн ыйытабын. Уонна барыгытыгар ситиһиини. Наталья махтанабыт ыйытыҥ иһин. Этими койдум. Эти киһи бу орто дойдуга аата ааттанарын тухары тыыннаах. Ону булла бу биһиги мин бу бэйэм колокольнябыттан кэпсиибин булла ди. Ол сүлкэ таһымын эппэппин. Биһи бу бииргэ төрөөбүттэрэ уонна халыҥ аймахтара убайбат аатын үйэтитиигэ иһин үлэлээбит. 65 сааһын туолуутугар кинигэ таһаартарбыппыт. 70 сааһыгар эмиэ үрдээх үчүгэй кинигэни таһаарбыппыт туох бүтүннүүтүн туохтааммыт. Аны чэ бу быйыл 80 сыллаахтан юбилейдаах сыл буолла дии. Ону буоллаҕына били күлүү күнүгэр сыһыараммыт тойон мөмүгэ Бороҕоҥҥо тахсаммыт өрөспүүбүлүкэ таһымнаах күрэхтэһии күрэх ыыппыттара. Уус Алданнар биир дойдулаахтара. Онно дьэ буолааччылар бу Алексей Павлова, Валентина Чиркова, Мария Данилова мен бары тахсааччыбыт. Бары бары сүрдээх сүрдээх таһымнаах күрэхтэһии буолтара. Онно биһиги бу түөрт көлүөнэ бэссэбикэптэр аттарыттан үс сүрүн бириһи туруорбуппут. Балтараа үс тыһыынчалааҕа. Аны туран, дьэ бу телевизорга тахсыы эмиэ бэйэтэ өйдөбүл буолла дии. Ол мээнэ киһи телевизорга тахсыбат. Бу бүгүҥҥү даҕа кэпсэтиини ааспыттааҕы да кэпсэтиини. Уонна ааспыт нэдиэлэҕэ ахсынньы 18 күнүгэр төрөөбүт дойдута Арыылааҕын кулууба Эрги диэн сынньалаҥ кулууптаахтар. Аата ааттана тураҕа диэн үрдээх истиҥ баҕайы ахтыы киэһэтин ыыттылар. Үрдээх, үрдээх үчүгэй баҕайы. Дьон санаата кэлэрэ үчүгэй баҕайы. Холобура, убайбыт бу үгэннээн айа турар кэмиттэн уонна бу дойдуттан бааттан да кэннэ иһин балайда кэм аастаҕа дии. Холобур, отучча төрдүнчэ ити киһи үйэтэ. Аны эдэр киһи билимиэн сөп буолла. Бүт Петрович диэн кимий? Бэтиэхэлээх диэн кимий? Онон били кэмиттэн кэмиэ саната туруохха наада. Онтон буллаҕына чэ биир ол ото этэбин ити ити киирдэ. Ону буллаҕына били аат иҥэриитин туһунан. Уус Алдан улууһун дьаһалтата кини Уус Алдан улууһун ытык олохтооҕо, төрөөбүт нэһилиэгин ытык олохтооҕо уонна депутаттарын сэбиэтэ куорат мээригэр туох түһэрбиттэрэ. Бу Дьокуускай куорат биир эмэ уулуссатыгар Петр Петрович Пестряков аатын иҥэриэххэ диэн көрдөһүү түһэрбиттэрэ. Оттон ол улуустан киирбит көрдөһүү иһин балаһыанньалаах. Анал мээнэ ыллыҥ даҕаны иҥэриллибэт буоллаат. Инньэ гынан ол ол ити боппуруос туохха куорат анал комиссиялаах ааттарын иҥэрэргэ ол комиссияҕа дьүүллэн дьүүллэһиллэн сөптөммүтэ. Аны туран икки нэдиэлэ анараа өттүгэр Дьокуускай Дуума, ол аата депутаттар икки улахан комиссията, архитектура комиссията уонна буоллаҕына культура, ыччат комиссията, икки улахан комиссия көрөн бу Петрович аата биир эмэ уулусса иҥэриллиэн сөп диэн быһаарыы ылбыттар этэ. Ол кэнниттэн Гордума пресс-службата хаһыакка таһаарбыта. Онон мин ити айан кэпсээбэппин. Аны туран тугу кэтэһэбит? Бу икки хонугу кэтэһэбит. Ахсынньы 25 күнүн бу городской дума сиэссийэтэ буолуохтаах. Ити ол быһаарылар бары Гордума сессиятынан бигэргэннэхтэринэ эрэ күүһүгэр киирэллэр. Онче икки комиссияны ааспыт, рабочай комиссияны ааспыт быһаарыы депутаттар даҕаны өйүөхтэрэ диэн эрэнэ саныыбыт. Онон табылыннаҕына, ол илии баттаннаҕына Дьокуускайга Саха үтүөлээх артыыһа биһиги убайбыт Петр Петрович Пестряков аатынан уулусса баар буолуоҕа. Ону кэтэһэбит. Эрэнэ кэтэһэбит дьэ. Ото ти күрэх ыйын туһунан кини аатыгар диэн эмиэ тэстээччибит. Ити итинник күрэх ыытыллар. Бу манна олорооччулар били Арыылаахха дойдутугар тахсан эмиэ кыттыспакка ити биирдэбин быйыл ыыппыппытын кэпсээтим диэн. Онон онон ити ити үчүгэй дьыала иһин итинник халҕанан салҕанан барар. Алҕанан барыа диэн олох эрэнэбин. Биһи да кэннибититтэн ол ыччаттарбыт анньан истэхтэрэ дии. Оннуга. Ол иһин эттим дии киһи аата ааттанарын тухары кини тыыннаах дии. Оннук. Дьотон Петр Петровиһы бу кини саалаҕа тахсан көрөөччүнү кытта тыыннаах ситими олохтуур этэ диэн элбэх киһи ахтар. Алексей Прокопьевич, баһалыстыт микрофону чугаһат бэйэҕэр. Мин ити 47 сыл культура искусство эйгэтигэр үлэлиирим тухары бэт элбэх культура искусство эйгэтигэр үлэлиир чулуу дьоннору кытта алтыһан ааспыппыттан бэйэбин дьоллооҕунан ааҕынабын уонна олус улаханнык киэн туттабын. Ол чулуу дьоннорбуттан биирдэстэринэн Бүөтүр Бөтүрүөбүс Бэстирикиэп буолар. Биһиги көрбүт күлүбүт маастара. Бүөтүр Бөтүрүөбүс курдук дьоннор дьылҕаларыттан Бу биһиги республикабыт историята таҥыллан тахсар, биһиги улуустарбыт историялара таҥыллан тахсар ити биллэр-көстөр чулуу дьоннорбут историяларыттан. Оттон мин Петр Петровиһы аан бастаан 1977 сыллаахха саас телевизорга көрөн турабын. Өҥөһуох телевизорга. Онно кини алтыс бүтүн Россиятааҕы эстрада артыыстарын конкурсугар бастаабыт монологун көрдөрбүттэрэ. Ол онно кини Виталий Андросов ырыатынан Валерий Ноев толоруутугар Тундара диэнинэн доҕуһуоллатан табалаах тахсыбыта. Таба сыарҕалаах, саҥынньахтаах, ону дьэ табата маннык муостаах, маннык дьэ эргиэн-эргиэн баран тахсан барарыгар саҥынньаҕын ылан сыарҕаҕа быраҕан кэбиспитэ, оннук сыарҕалта саҥынньаҕын илдьэ тахсан бара турбута. Ол кэнниттэн дьэ кини монологун кэпсээн барбыта бу Саха сирин туһунан. Биһиги онно көрөн бараммыт сүрдээҕин сөхпүппүт, соһуйбуппут бу сахабыт артыыстара бүтүн Союзтааҕы телевизорынан көстөллөр эбит дуу диэн. Бу туох даҕаны наһаа улахан саха дьонугар соһуччу үөрүү буолбута уонна киэн туттуу буолбута. Бары даҕаны хайдах эрэ эгди буолан, киэн туттан бу Бүөтүр Бэстирикиэптэн артыыспыт бүтүн Союзтааҕы телевидениеҕэ көһүннэ диэн кини бу Сахабыт сирин туһунан үчүгэй баҕайытык үөрэн-көтөн туран кэпсээтэ диэммит наһаа астыммыппыт. Оттон ол кэнниттэн 1978 сыллаахха Саха театрыгар көрөн турабын. Сайын концерт буолбут, эстрада концера. Ол оннора дьэ биир кыыс ыллаан тахсан эрдэ бүтэн баран тахсан эрдэҕин арай саалаттан биир итирик киһи дьэ тахсан кэллэ. Дьэ тохтоо эрэ тукам, өссө ыллаа, өссө ыллаа диибин дии-дии дьэ сыанаҕа тахсан чарбатыйан киирэн барда, саалаҕа айдаан буолла. Ээ дьэ тохтотуҥ эрэ бу киһини, таһаарыҥ эрэ туох ааттаах диэннэргэ дьоннор айдаарыах курдук буоллулар. Икки-үс көрөөччү сыыһа харбаан хааллылар итирик киһибитин. Сыанаҕа тахсан кэллэ итирик киһибит балааскайдаан, аны конференция сыанаҕа биллэрээччи куттанан куотан хаалла сыанаттан. Дьэ туох ханнык буолар эбит диэн биһиги чөрбөһөн олордохпутуна киһибит микрофоҥҥа кэлэн кэпсээн барбыта артыыс Бүөтүр Бестрикев эбит. Олох хибилигин даҕаны өйдүүбүн хайдах таҥастаах тахсыбытын, хайдах туттубутун хаптыбытын, туох диэбитин, амсайабын эрэ диэн монологун аахпыта. Бу амсайабын эрэ диэн монолог оттон биһиги сахабыт эстрадатын көркүлүү көрүҥүн классиката буоллаҕа дии. Оттон ол буолара бу киһини итэҕэтэрэ диэн. Бу артыыс ис турукка күүскэ киирэр буолан киһи олох итэҕэйэр уонна бу үйэ хаас тухары 46 ылааста. Ол онтон ыла. Уонна мин олоҕум нубаппын уонна олох күн бэҕэһээ, күн сарсыарда бүгүн көрбүт курдук бу өйбөр санаабар хатанан хаалбыт. Ити буолар артыыс талаана диэн, дьоҕура диэн, бу көрөөччүгэ тиийимтиэтэ диэн, бу үйэ саас тухары эн сүрэххэр, быаргар, дууһаҕар илдьэ сылдьар гына толоруута сыанаҕа. Аны буоллаҕына кини аҕыс уон сыллар саҥаларыгар бэйэтэ сольнай программа таһаарбыта. Баҕарар буоллахха бэтэр түһүлгэҕэ кэпсэтии диэн. Бу программатыгар кини буолуон иннин 200 час иннинэ кэлэн бэлэмнэнэр этэ. Олох туох бар монолуоктарын барытын ааҕан, ону биһиги кэлэ бара истэ сылдьабыт. Ол буолар оттон бу көрөөччүгэ ытыктабыл диэн, көрөөччүгэ бу бэйэтин көрдөрөр айымньыта тиийиэхтээҕин, онно кыһамньыта диэн бу артыыска үрдээх ити улахан үчүгэй хаачыстыба диэн мин сыаналыахпын баҕарабын. Онон бу кини бэйэтэ режиссер үөрэхтээх буолан туох баар монолуоктарын иҥин барытын ымпыгар-чымпыгар дылы оҥорор этэ. Олох таҥастарыгар, саптарыгар, көрөрүгэр, истэригэр хайдах хааман киирэрин олох атын-атын персонаж киирэн кэлэр. Онон бэйэтэ режиссер буолан наһаа олох токкуйдаан, хас биирдии деталыгар дылы токкуйдаан наһаа үчүгэйдик оҥорор артыыс этэ. Онон оттон дьоҥҥо наһаа тиийимтиэ, дьон наһаа сөбүлүүр артыыһа этэ. Сөп, дьоттон биһиги үһүс түһүмэхпитигэр салгыы ситисиилии кэпсэтиэхпит. Бу түгэҥҥэ биһиги Огуйукка барабыт. Тэтим чааһыгар айар дьон биэри биһиги үһүс түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Биһиэхэ истээччибит эрийэр дииллэр. Истиэххэйиҥ. Үтүө күнүнэн. Алло. Үтүө күнүнэн. Бары бу кири кыттыылаахтара Истэбит. Үтүө күнүнэн бу бүгүҥҥү передача кыттыылаахтара Филипп Петрович, Алексей, Мария уонна ким Валентина. Валентина. Мин бу Вера Прокопьевна Никифорова бая Анатолий Прокопьевич звонигынабы. Биллибит. Бу Бастан хаалла. Дьэ, Мария Никитична, эн эмиэ Петр Бөстүрөйкөбү кытта бииргэ үлэлээбит кэмнэргин ахтан санаан ааһыахха бу биһиттэн угуйук кэмигэр үлэ быыһыгар, гастрол быыһыгар үчүгэй баайы ахтылҕаннаах, мүччүргэннээх сырыылары, түгэннэри ахтан санаан аастыбыт. Онтон эмиэ оттон ахтан санаан ааһыахха. Атын Петр Петрович туһунан дьиҥинэн мин наһаа элбэҕи кэпсиэхпин баҕарабын, наһаа элбэҕи билэр эбиппин диэхпин баҕарабын сөп. Бу Петр Петрович наһаа дьикти маннык туохтаах этэ. Ити кини айаҥҥа, гастролга эҥин сылдьарын былаһын тухары мээнэ таах сылдьыбат. Кини буоллаҕына бу тыа сиригэр бүгэн олорор талааннара биллибэккэ-көстүбэккэ хаалан хаалаары гыммыт дьоннору маннык көрөн-истэн сөбүлээбитин киин сиргэ куоракка ыҥыран артыыс оҥортуур идэлээх буолааччы. Оннук гынар идэ. Ол курдук кини наһаа элбэх Сахабыт Республикатыгар талааннаах дьоннору билигин ааттаах-суоллаах артыыстар буола сылдьар оҥортообут артыыс дьонноро элбэхтэр. Ол курдук эмиэттэн кини мин үөрэхпин бүтэрэн бараммын дойдубар кулуупка үлэлии сырыттахпына гастроллуу кэлбитэ уонна буоллаҕына миэхэ эппитэ күүһүн Саха филармониятыгар туох буолар диэбитэ кастинг буолар диэбитэ онно кэлэҥҥин кыттаар диэбитэ Ону мин үөрэ-көтө кэлбитим, уонна кэлэн бараммын ол кастингнарыгар выступайдыы ыллаа диэбиттэригэр сатаан ыллаабаппын диэри турдахпына Петр Петрович биһиэхэ ырыа наадата суох диэн кэспитэ. Туу, мин артыыс боллум ду диэммин оло. Испэр үөрэбин игин. Оннук кини миигин артыыс оҥорбута. Олох олохпор улахан тугу кини суолтаны уурбута. Мин холобур тыа сиригэр олохсуйан хаалан хаалыахпын сөп этэ буоллаа. Дьи кини онно гастроллуу кэлэн миигин ыҥырбатаҕа эбитэ буоллар. Онна телефон кэллэ дьииллэр истэбит туһуохту. Истэбит. Үтүө күннэн. Здорово Здорово. Макроскеттер Москвабин. А Саха сирин биллиилээх дьонноро кэлэн мустана олороллоро көрөргө даҕаны, истэргэ даҕаны олус үчүгэй. Филипп Петрович боллоттон наһаа да үчүгэстик буолбатар онно-манна мунньахтарга көрсүһүүлэргэ көрөммүн отон саастаах саасты киһи быһыытынан улаханнык ылынар киһим. Уонна буолан отон хаартыска көрбүтүм кыра бу урут элбэх паранжи үчүгэй баай оҕолор кэчигирэһэн тураллара. Хата бу туох үчүгэй хаартыска диэмин. Ону Филипп Петровичтаах ким улуу артист Пестряковтар бырааттарынан тураллар диэн ону ким бүгүннэр олус үчүгэйдик саныыбын. Уонна ити эттэ дии Филипп Петрович. Путеводный звезда курдук бастакы улахан убайдара үчүгэй суол уталаан ылан үчүгэй киһи буолан итинник бары олус элбэх киһи эдьиийин убайын батыгар буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына ити сахаҕа даҕаны нууччаҕа даҕаны ханна баҕар баар суох гынан баран итини куруук туохтаан телевидениеда итинник элбэх оҕолоох үчүгэйдик иитиллибит дьону итиннэ кэчигирэсэн аҕалан туруоруо этигит буоллаҕа үчүгэй үчүгэй истиҥ истиҥ көсүүгэ кэрэ тылынан диэҥҥэ барсар бөҕө буоллаҕа Дьонон маннык үчүгэй биэриини ыыппыкытыгар махтанан туран барыгытыгар саҥа дьылга үтүөнү үйэлээҕи баҕарабын. Махтал. Махтал. Махтанабыт. Онтон Петр Петрович уонна били гастролга сылдьан буоллаҕына сатыы хаамар идэлээх буолааччы дэриэбинэттэн дэриэбинэҕэ. Хэп ону уонна наһаа маннык хойутуур игин диэн олох сөбүлээбэт. Сарсыарда сарсыарда аҕыс чааска айанныыбыт диэтэҕинэ сарсыарда аҕыс чааска уже автобуска тиэнэммит киирэн олорон аҕыс чааска олох хоҥнуохтаахпыт. Биир иҥин мүнүүтэ олох хойутууру сөбүлээбэт. Оннук уонна воспитание биэрэр этэ. Мин ону бастаан буоллаҕына кинилэри кытта кинини кытта тоол гастроллуу баран баран миигин биир эдэр ыалларга түһэрдилэр. Ону буоллаҕына арай хасса да аҕыс чааска барабыт диэтилэр. Ол ата мин уже эттэҕэ тураммын аҕыс буолара 15 игин мүнүүтэҕэ тиийиэхтээхпин туохха кулуупка. Ону буоллаҕына ыалларым утуйан хаалбыттар, мин эмиэ утуйан хаалбыппын. Арай ол утуйа сыттахпытына пипииптээһин бөҕөтө арай дьиэбит айаҕар автобуспут кабыз автобус арай кэлэн пипииптиэҕэ турар эбит бары тиэллибиттэр киирбиттэр артыыстар дьэ уонна ол миигин уһугуннара кэлбиттэр сөп уаа мин олохтоох олох оннук тураммын таҥынным уонна олох таһырдьа биирдэ автобуска баар буола түстүм ону просто миигин ынырыктык мөхтүлэр Дьэ, бу бастакы сырыын эрэ буолан бырастыы гынабыт, аныгыскы сырыыга маннык утуйар буоллаххына хаалларан бараммыт барыахпыт диэтилэр. Аха, онтон көрөбүн арай Петр Петрович сох. Хайа хайда хайдаҕай ханна баарый диэммин кини эмиэ утуйбут быһыылаах диэн толкуйдуубун сэ уонна эмиэ автобуска дьоннорбун көрөбүн сэ. Онтон былаана автобуспут дэриэбинэ дьика айанныы турда. Петр Петрович суох. Оны хай Петр Петрович ханнаны диэтим, хэ били утуятар киһини баран ылыахха наада диэн аатым. Ону буолла ээ уже барбыта диэтилэр. Ол оннук кини сатыы барар идэлээх. Оны тер маннык жер баран иһэҥҥит ситтаххытына олордоорун Онтон мин суолга миигин сиппэтэххитинэ ол ата мин дэриэбинэҕэ тиийбит буолабын диэн энаар этээччи. Онон били бара турааччы дии. Кэтэһэн олоруом дуо диирэ диэн ахталлар эбит дии. Оннук диир аха. Уонна наар олох кулуупка кэлэн баран бильярдтыыр, игинниир олох. Уонна биирдэ биһиэхэ буоллаҕына каза сааҕын аҕалбыта дьиэ. Ааһа маннык хаһыакка, кыым хаһыакка маннык суулаан аҕан аҕалбыта уонна эппитэ. Алексей Павлов творческай кэнсиэрэ Бүлүү дойдутугар барбыппыт дии. Бүлүүгэ. Ол онно аҕалбыта. Аа, онно аҕалбыта. Ону кыргыттар мин эһиэхэ тугар аҕаллым диэтэн, уай, тугар аҕалбыт, ас иҥин аҕалбыт диэн токуйдубут биһиги. Хэп. Били урут хаһыакка хуулуллар этэ астарына. Ону буоллаҕына, дьэ олох просто биһиги ары арыйдыбыт. Арыйбыппытыгар арай саахтар дьаллар. Тугуй диэтибит. Куба хааҕа диэбит. Куба хааҕын курдук хаахтар. Куба хааҕын аҕалбыппаттан муодатын иин дэстибит. Ити каза сааҕа Эһиги коза сааҕын биирдэ эмэ көрбүккүт Онтон биирдэ Горнайынан гастроллуу бардыбыт, онно буоллаҕына мин ийэлээх аҕабар кинини түһэрдим сөп. Уонна бэйэм буоллаҕына эмиэ атын артыыстары били дьоннорбунаан, иҥин аймахтарбынан түһэрэ бардым. Онтон буоллаҕына ол барыларын батаран бараммын буоллаҕына ийэлээх аҕабар кэллим сөп. Арай кэлбиппэр буоллаҕына просто биир киһи сибинньэ өлөрө аҕа сылдьар сөп. Уу ким ким кэлэн манна ийэлээх аҕам сибиинньэлэрин өлөрө сылдьар эбитэ буоллар диэммин наһаа муодарҕааммын көрөбүн маннык сэп. Онтукайым Петр Петрович Пестеряков эбит. Ол ыалга сыппат, утуйбат, тиэрэ таһаллан баран олорбот, игин ыаллар тугу гыналлар да ону гынсар. Ааха наһаа дьиктижи. Ону мин аҕам баллаана били сибиинньэтин өлөрө тахсаары сылдьыбыт эбит. Ону Петр Петрович ааха тиийэн кэллээ дии ыалдьыта. Ээ олохтоох аҕам таҥаһын барытын кэппит таҕана тахха сибиинньэни таах өлөрө. Ара дьиэлээх киһи курдук дьэ хаамыы сиимии бөҕө. Ааха уонна киэһээтигэр буоллаан наһаа үчүгэй фрак кэтэн баран сыанаҕа выступайдыыр. Сыанаҕа выступайдыыр олох просто наһаа маннык туох этэ кини наһаа достойнай этэ. Олох интеллигенция бөҕө, олох вообще наһаа үчүгэйдик спокойно туран эрэ наһаа үчүгэйдик саҥаран дьону күллэрэр идэлээх этэ. Оны миигин балаана эмиэ оннук туохтааччы били ведущай мин кини концерыгар конференция боллаҕым дии. Ону балла такка таккабын биллэрэбин онтон балаана этэр маннык кулисаҕа турар уонна балаана этэр Һылый билигин таккаҥҥын күндү көрөөччүлэргэр этэрэ манан биһиги концербыт бүттэ диэҥҥин эт диирсэ Хойо хаҥа дьиибин сам этэ диир уонна дьэ зритель хайдах воспринимайдыырын көрөөр диэтэ. Аны мин былаана таххамын күндү көрөөччүлэр манан биһиги концербыт бүтэр баҕарабыт эһиэхэ диэн истэхпинэ зрителлэр айдаара түстүлэр. Ээ чэ хайдах саҥа саҕаламмыт кэнсиэр хайдах бүтэн хаалыаҕа игин диэтилэр игин сам оонньоон этэбин оонньоон этэбин концербыт салҕыы салҕанар диэппэр онно миигин жестко хайҕаабыта. Да. Аха, мин бастакы хайҕаныым онно этэ. Аха, маладьыас олох зрители иннин ыллын диэбитэ. Өрүтүн очоҕуна үөрэ үөрэтэ такайа сылдьар буоллаа дии. Оннук кыдьааччы. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй Миигин буолааччы. ыал буоларбыт Микрофоҥҥа миигин чугаһыахха. аха, миигин уонна Махнону да ыал ыал буоларбытыгар аха олохпутун түстээн тамада буолбут Петр Пестеряков. Онон балаана эмиэ олохпутугар сүрдээх суолталаах киһи. Бачааҥы дылы киэн туттабын уонна учууталым диэн истинник иһирэхтик ахтабын. Оттон күннээҕи олоххо бу дьон холобура айаҥҥа сылдьан өрүүтүн маннык бэтиэхэлээх буолар этэ. Хайдах этэй? Эбэтэр бу сыанаҕа таҕыста даҕаны олох атын киһи буола түһэр этэ Эмма кини. шатахта онтуппуту кэпсиэххэ эрэ. Били Сыанкалаах этибит. Арай сыанкалаах этибит. Давай суйуха диэн. Филипп Петрович үлээн. Ону балаана Ону кини буоллаҕына мин кэргэним буолар, һэ? Ону буоллаҕына бу мин дьүөгэм буолар. Ону буоллаҕына миэхэ кэлэр буолла кини. Онно ол били дьэ кэргэним олох просто туохта үөрэ үөрэ аһайдьабын диэммин ол кэргэммин кэпсиибин кэргэним арыгытын эмтэппиит игин диибин игин ону ол Петр Петрович оонньуур. Ону киирэн кэллэҕэ дии ону буоллаҕына бу дьүөгэм туохтуур. Аны маннык диэ. Онопров Ижа диэн артыыстаах этибит. Ол булу дойдутугар баран Кэбээйигэ баран хааттан хаалбыта хэпте. Онно Петр Пестряков мээнэ оонньообот этэ. Ол онно солбук быһыытынан киирбитэ. Олен балайдьаха түргэнник олох дьамаахан били быһаарыы буоллахпыт. Аны кынаан, аны кынаан. Бүттүбүт. Ону буоллаҕына биһи кини кыттаан бастаан оонньуубут. Хайдах подачалыа хайыы биллибэт аны биһи уута хардахпына киирдэхпинэ дьиҥнээхтик диэн дайбыыр бу билэр Ой Петр Петрович мин дайбыыр кэмнээхпин ол дайбыыр кэммэр доҕор арай киһим хэгэрэ аһара өссө наһаа куттанным туот күүскэ оҕустум диэмин сэрэнэн охсубутум ээ диэн Тапочка, киһи тиэрэ баран түстэ. Тапочката зрительгэ баран көрөөччүлэр көтөн тиийэн түстэ. Киһи дола биирдэн тиэрэ тараскын түстэ. Мин оннук тугу били кэтэспэтэх былаан. Баларын оннук кыматтар этибэ. Онон балааны ити импровизация диэн бар. Импровизация онно партнерствоны эн итиннэ бэйэм чувствуйдуохтааххын диэн. Бу кыыс була быара уох барда. Сыанаҕа оонньууларым күл-күл буолабын. Чуть-чуть провалы Петр Петрович тарайан баран сытар. Онтон туран баллаҕана быыһаата. Тапочкабытын ылан зрителлэр бэптиэр бырахпыттара дьиэ. Зрителлэр бырахтылар. Ону хабан ылбыта. Ону хадьа Сытан эрэ хабан ылар өссө. Хабан ылла уонна Үчүгэй баатык ол ситуацияттан таһаарда маннык диэн тылынан. Аай барахаттар. Миин кыайаҥҥыт үөрдэххит аҕай диир. Иннэн бала били провалбыт бу кыысы көрбүтүн мин эмиэ кисти-кисти күлэр була. Проваллыахтаах этибит. Нүөмэр айдьаныахтааҕын киирэн иэннэ диэн. Тутатына хабан ылан диэ. Импровизация. Онту биис буолан хаалла. Онту бу биис буолан тахыбыт. Көрөөччүлэр кыттыгастаах. Жеттон Алексей Прокопьевич микрофона хаҕырыт. Дьэ, олоххо баары кини суруйан бэйэтэ толорор этэ диэн баар дии. Оттон кини бэйэтэ суруйар. Э этимэ даҕаны диэн кинигэтэ тахсыбыта 1989 сыллаахха. Ити кинигэҕэ оттон кини монологтара бэйэтэ суруйбут көрдөөх кэпсээннэрин бары бааллар уонна биллэр Россия суруйааччыларын бу сатираҕа көргө күлүгүлэлиир суруйааччылар айымньыларын тылбаастаан эмиэ таһаартарбыта бааллар. Онтон кини үгүс ити бэйэтэ сыанаҕа оонньообут монологтарын көрүн күлүүтүн ити кинигэҕэ киллэрбитэ. Кини бу айымньылара билигин даҕаны сыанаҕа толорулла сылдьаллар. Ити көр-күлүү конкурса даҕаны буоллун, бэстибээллэр даҕаны буоллуннар. Итиннэ барытыгар кини монологтарын оонньууллар, көрдөрөллөр. Онон кини айымньыта билигин даҕаны тыыннаах, салҕанан бара турар бу кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар бу кини көрө-күлүүтэ син биир салҕанан бара турар. Оннук дьэтон Олуксут киниэми кыратык эбииммэ кини кини оҕо даҕыттан олуксут. Онон наһаа үчүгэйдик нууччалыы даҕаны, сахалыы даҕаны ити ээ тимэ даҕаны диэнэ 15 тыһыынча экземплярынан тахсыбыт. Начаас бүппүтэ. Сөп дьонон күндү көрөөччүлэр бу түгэҥҥэ бу сылга биһиги айар дьон биэрибит түмүктүүр түмэҕэ бу манан түмүктэнэр. Бэтиэхэлээх Бэстирикиэп төрөөбүтэ аҕуһуон сылын туолуутугар бүгүҥҥү биэрибит ананна. Онон дьоттон киһи чугас дьонноро, доҕотторо ахталларын саныылларын тухары киһи аата өрүүтүн тыыннаах. Аныскы биэригэ күндү көрөөччүлэрбит көрсүөххэ истиэххэ диэри.